ご乗車ありがとうございました。次は名古屋港終点です。まもなく名古屋港終点です。お忘れ物のないように願います。お出口は右側です。ガーデンふ頭水族館方面は前の階段を、市バスターミナル方面は後ろの階段をご利用ください。 This is Nagoyako E7. This train will terminate at this station. Thank you.